Ini yang sering bikin peternak salah paham. Ayam kelihatan sehat, aktif, makan normal, tapi kok ngorok? Kemarin ada yang komen juga, Bang, kalau ayam terlihat sehat, aktif, tapi ngorok, bagaimana cara obatinya, Bang? Tolong balas pakai video. Dan jujur, ini sering dianggap aman, padahal bisa jadi tanda awal. Nah, biar nggak bingung lagi, langsung saja kita masuk ke pembahasannya. Kita mulai dari yang pertama, ngorok itu bukan penyakit, tapi gejala. Banyak yang salah di sini. Ngorok itu tanda ada gangguan pernapas ringan, bukan langsung penyakit berat, tapi juga tidak boleh dianggap biasa. Yang kedua, kenapa bisa terjadi? Walau ayam aktif, bisa karena perubahan cuaca, kandang lembab, debu, perkotoran, atau mulai ada lendir di pernapasan. Yang ketiga, jangan langsung obat keras ya. Ini penting banget karena ayam masih aktif, makan normal, berarti masih tahap ringan, cukup bantu pemulihan dulu. Yang keempat, cara awal menanganinya. Langkah sederhana, pisahkan sementara, jemur pagi, kasih minum hangat, jahe, bawang putih, bersihkan kandang, fokus bersihkan saluran napas. Yang kelima, kapan harus waspada? Kalau mulai napas makin berat, mulut terbuka, lemas, baru itu masuk tahap serius. Nah, masalahnya banyak yang nunggu ayam drop baru panik. Sekarang jujur, kalau ayam kalian ngorok tapi masih aktif, kalian langsung tangani atau tunggu sampai parah? Tulis di komentar pengalaman kalian.